Harihi Om. Namaskaraha. Now we'll learn a new lesson, new topic. Vayam Sanskritam Pathamaha. Vayam kimartham Sanskritam Pathamaha. Sanskritam Pathitva. Sanskritam Pathitva. Vayam Jnanam Prapnumaha. Jnanam. Sanskritam Pathitva. Sanskritam Pathitva. Anandam Anubhavamaha. Pathitva. Vayam mandiram gacchamaha. Vayam devalayam gacchamaha. Devalayam gatva tatra vayam kim karishyamaha. Kim kurmaha. Devalayam gatva. Devalayam gatva vayam pujam kurmaha. Devalayam gatva vayam devam namamaha. Namamaha. Chhatraha pathashalam gachanti. Chhatraha pathashalam gatva kim kurvanti? Pathashalam gatva Chhatraha क्रीडन्ति. आम्, तदपि अस्ति. छात्राः पाठशालां गत्वा क्रीडन्ति. केवलं क्रीडन्ति वा? पठन्ति अपि. पठन्ति. छात्राः पाठशालां गच्छन्ति, पठन्ति. छात्राः पाठशालां गत्वा पठन्ति. भवन्तः संस्कृतवर्गम् आगच्छन्ति. अत्र संस्कृतवर्गं गच्छन्ति. संस्कृतवर्गं गत्वा किं कुर्वन्ति? संस्कृतवर्गं गत्वा संस्कृतं पठन्ति. संस्कृतं पठन्ति. भवन्तः प्रातःकाले किं कुर्वन्ति? प्रथमं प्रातःकाले योगाभ्यासं कुर्वन्ति वा? चिन्तयामः योगाभ्यासं कुर्वन्ति इति. जनाः प्रातःकाले योगाभ्यासं कुर्वन्ति. योगाभ्यासं कृत्वा अनन्तरं किं कुर्वन्ति? स्नानं कुर्वन्ति. योगाभ्यासं कृत्वा स्नानं कुर्वन्ति. स्नानं कृत्वा किं कुर्वन्ति? स्नानं कृत्वा पूजां कुर्वन्ति. देवं नमन्ति. अनन्तरं पूजां कृत्वा अनन्तरं किं कुर्वन्ति? खादन्ति. प्रथमं खादन्ति वा पिबन्ति वा?
चायं वा काफीं वा किमपि पिबन्ति बहवः जनाः। फलरसम् उत्तमम्। पूजां कृत्वा फलरसं पिबन्ति। फलरसं पीत्वा अनन्तरं किं कुर्वन्ति? फलानि खादन्ति अथवा इड्लीं खादन्ति। उपाहारं खादन्ति। उपाहारः like टिफिन् उपाहारं खादन्ति। उपाहारं खादित्वा अनन्तरं किं कुर्वन्ति? काफी पानीयं पिबन्ति, चायं पिबन्ति। चायं पीत्वा अनन्तरं किं कुर्वन्ति? बालाः क्रीडन्ति। क्रीडित्वा अनन्तरं किं कुर्वन्ति? पाठं पठन्ति, संस्कृतं पठन्ति। गृहपाठः अस्ति किल? गृहपाठः भवति, सर्वे गृहपाठं कुर्वन्ति किल? गृहपाठं कुर्वन्ति। गृहपाठं कृत्वा अनन्तरं किं कुर्वन्ति? संस्कृतगृहपाठं कृत्वा गणितस्य गृहपाठं कुर्वन्ति। गणितं पठन्ति, गणितं मैथमेटिक्स पठन्ति। गणितं पठित्वा किं कुर्वन्ति? लिखन्ति, गृहपाठं लिखन्ति। लिखित्वा अनन्तरं किं कुर्वन्ति? पुनः क्रीडन्ति। अनन्तरं दूरदर्शिनी अस्ति किल? तत्र दूरदर्शनकार्यक्रमाः भवन्ति। दूरदर्शिनीं पश्यन्ति। तत्र दृश् इति धातुः अस्ति, अतः तत्र दृष्ट्वा इति भवति। दूरदर्शनं दृष्ट्वा अनन्तरं किं कुर्वन्ति? पुनः चायं पिबन्ति। चायं पीत्वा अनन्तरं किं कुर्वन्ति? चायं पीत्वा अनन्तरं मित्रगृहं गच्छन्ति। मित्रगृहं गत्वा तत्र किं कुर्वन्ति? संभाषणं कुर्वन्ति। So you have seen that this tva form is used when you complete one action and take up another action right after that. Chhatraah pathashalam gachanti, pathashalam gatva pathan pathanti. So one action after another. अत्र अभ्यासं पश्यन्तु। त्वा ते कार्यं कुर्वन्ति श्रान्ताः भवन्ति। ते कार्यं कृत्वा श्रान्ताः भवन्ति। कृत्वा श्रान्ताः भवन्ति। शिशुः क्रीडाङ्गणे पतति, रोदनं करोति। शिशुः क्रीडाङ्गणे पतति, पतित्वा रोदनं करोति. So all the verbs, all the kriya padani, they have this tva form. All the, so you will find that actually in the booklet. The it is also there in the book. If you go down on the page, the tva forms are there. For the special forms, dadati, datva, gruhnati, gruhitva,
asti, bhutva, roditi, ruditva, uttishtati. These are all the special forms. The other regular words, they have just itva, like kridati, kriditva, pathati, patitva, gachati, gatva. Special there. It's not gachitva, gatva. So the verbs list that you have, the so-called L1 packet, there for all the popular verbs, there is a column. There will be a twa form. Now Surya is going to show you that list and will help you do this exercise with you. Okay, go ahead. Let's complete this exercise. We have the L1 packet, right? Yeah, I shared you before. Let me bring that one up. So anyways, this is on page number 53 in green book and 58 in orange book. I'm going to share the L1 part. This I'll show you once, that one. Here, in this one here, the first column. Vartamana Kala is first column, the Kriyapadam in Vartamana Kala Rupam. Ajna Prarthana is next one, and Bhuta Kale Rupam. Patita Patati, Patatu, Patitavan, Bhutakara, Pumlinga, and Strilinga is Patitavati, and then Bhavishyat Kala, Patishyati. Next comes Tva, Patitva, Kridati, Kriditva, Bhavati, Bhutva, Asti, Bhutva, Bhavati and Asti same form, Bhutva, Likhati, Likhitva, Khadati, Khaditva, Milati, Militva, Hasati, Hasitva. Fourth column, Tva, K, Tva. Let us combine K, Tva and A, Swa, Tva. Nindati, Ninditva. So you all have this L1 packet, right? I shared before, but I'm going to put it again today when I put the classwork and homework. So you can look here. The Tva form.